Chakma mile morot sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika. Ecche je Walk for Peace gorede, sei leader bhante bo, Venerable Pannakara bhante je Sri Lanka sidu ecche, Sri Lanka Buddha Vihar Delhi sidu je ecche, sot jidukko visitors elak, mostly 50% ottun bej obak Chakma. Onyo jat, onyo manujo jeyon, hintu mostly 55% do obak parapang pakka, bekkun Changma. Aro ma bonun jara jara, aro upasokkun jara jara aro pinon hadi pinine jeyo ba hadi silum Changma dress urinei uri jeyo. Aro special thank you tomare. Bekkunore thank you hojpana. Hintu ami je Chakma ijebe je ekko dress age, sen aro ekka highlight oi di ai tumi. Pinon pini jo, hadi silum uri jo enette. Bekkunotte hojpana je jara jara pinon hadi pini no jan, taratte hojpana. Ecche Delhi lungegi bhante, Venerable Pannakara bhante, se Walk for Peace, se bhante bo aro tara team. Te onek dayok dayika, of course, ami olonge Buddhist un buju, ami nijottun thaide dhon sompotti ni peye, dhon sompotti ni olode ami utilize guri no jani onek somoyot. Organize goranagan sette mane ektal dol noi, aro highlight guri padon media sidu hajar hajar lakh lakh manuj ecche olakkun. Hintu mane ja hok, organize goranagan just simito bhabe publicity o gora noi, hissu gora noi. Ami ja hoi ekko hobor peye ba sen gurinei je onyo jador lungon doi, hala manuj ba Hindu ba Boddho ba no Buddhist dokke lungon doi. Te iye Vietnamese o do hissu lungon doi. Hintu jidukko crowd elak se moddhe 50 to 55% do hintu Changma obakke. Senotte bek dayok dayika unore mor sadhubad aro moitri. Ami hame hojjai hoito office adalode hono ekkan jinghani sagori bagori lega pora sigibette sidu jedong goi sat. Amattun je ekkan dhormo age, amattun je ekkan culture age, amattun je ekkan riti niti age, ini ami puri no peledong goi. Iben ekkere mane gom lagile ecche. O, ami majority bek Changma oyon doi di ecche. Bekkune sidu guro buro gabucche simucche mile morot bekkune idu moitri. Ami manyo dhormore ingse no guribong. Manyore bojong hoda no hobong, ami ei se hoda no hobong. Kintu amar culture, amar dhormo, amar riti ribaj soi, habor subor loi ami proud guri gorbito onei thebong, ei jinissan hintu amattun iye gora poribo. Ecche je tumi sen degeyogi, hamor dinot sotte yo ecche Delhi sidu onek Changma intellectual buro buri mile morot tara ecchon. Na ojol ami je Changma Buddhist ijebe, ami je traditional Buddhist ijebe majority je ami oi oi di, hom noi. Senotte ekkere monanot gom lakke de aro de. Sadhu, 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 mongol gom ok bekkunor. Sotguru Thaguro dorson padeyo olode punyoban manuj. Bhante sromon siloban bekti. Buddho dhormo sikkette, Buddho dhormo procharotte, Buddhor sikkean palene pale manjore moitri bhabona guri diye manuj dorson matre punyo. Tasara ei dhoronor bhante aro. Bhantere deleyo, tara team-o deleyo noi, side sada gai gai poran jure no jaiyo. Hugurbo deleyo poran jure jai de gecche gurinei. Etto lokki se hugurbo. Di soge delung ekka ekka dori seyonge mui jaga sere ele hugur pore Bhogoban, tengano do bacche ekka ekka doriyo seyo. Hugurbo deleyo gom lagede, etto lokki. He hani jaro yo jot jedo jat lokki buk gocche guri thebode meye no hoileyo goriber. Edokke gurinei he hani ekkore se hugur eto manyo sere sere. Ja hok, bhante dare ecche dorson peye ami ektal sadhubad. Sri Lanka Buddho Vihare je sadhubad je dokke organize gocchon, o patturu turu je tara no dak, ami ole hingiri deibar. Tara idiyo thankful hingiri ami sujug pedong. Te Sadguru Thaguro dorson mane selfish manuj, nijo sartotte, nijo tiyette, labotte, nijo iyette babiye sur dage deng paji sanda gundo guriye. Edokke manuj do sagor lak pai, lubi, sur, deng, paji, mod pagol, hara pagol, sanda pagol, deng pagol, mije hoda hoye pagol, cheating biting, rag, lub, ingse, pijum, mugurami. Edokke manuj do goda songsaran pora. Hintu emon ekko manuj lagot pana jibe bhikkhu dhormo grohon guri garai, jittur pare Buddho dhormor silun somadhiyani palene pale, aro manjore jittur pare Buddhor sikkean sigede, edokke guru thagur, edokke bhante sromon lagot pana punyo lage. Senotte e dhoronor bhantere dan guri palle, sil pale palle, Te aro somadi palli palle, tarattun dhormo hoda suni palli, seba pujo tobona guri palli. O, hissu ekkan hobar tui sujugo no pabo no ole. E dhoronor punyoban bekti di sogedi sei panai olode punyo, gai gai monot bhokti utponno oide. Senotte jara jara lucky manucchun, no, bhantere dega peyo, sadhu sadhu. Ami do hono jette America jei no paribong, bhante sidu thai. Idu ama tuguri tole ecche, poran juri jai, o. Ei dhoronor siloban manuj, ei dhoronor bhante sromon, Sotguru Thakur, Buddho sasonotte tiyagi, porisromi, edokke bhante aro amar din din bej odok, din din bej odok, aro utponno odok. Changmaunore, bekkunore aro ekbar thank you, aro ekbar sadhubad, aro ekbar moitri, mile morot jidukku ecche ecche, majority ami oyedi, proud Buddhist ami. Buddho dhormoan soyong jittur pale palebong, proud guri palebong, Buddhist proud gurinei guri ami porichoy dibong. Ar manjore jittur pare sige dibong. Patturu turu ecche 8 tarik June mas, 2026 Ingreji. Bekkunor mongol ok, bekkunor suk ok, santi ok. Thank you jara jara eccho. Jara jara ei no paro, icche elo, sroddha elo. Aro tomaiduyo bekkunore sadhubad, thank you.